dame no podér ka kbiit Espíritu Santu nian horik ho imi hotu. Ha'u maun-alin no feton timoroan sira iha mundu tomak, liuliu iha Timor. Ba imi telespetadores televizaun GMN nian no imi rona-na'in Rádiu Nasionál FM pontu 101 ponto megahertz. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba epizódiu 686. Iha biban ida-ne'e ita hakarak konsentra ba tema ida ne'ebé mak lori ita atu reflete kona-ba influénsias ka vinda do Espírito Santo iha ita-nia moris, ita ko'alia kona-ba Espíritu Santu lori dame, Espíritu Santu lori nova enerjia iha ita-nia moris. Maibé molok ita atu reflete kona-ba tema ida-ne'e, ita rona uluk lai Evanjellu Domingu, festa Pentekoste nian, ne'ebé mak haktuir hanesan ne'e. Iha loron ne'ebá, katak iha loron kraik, loron uluk semana nian, uma ne'ebé apóstolu sira hela bá, odamatan taka metin, tan sira ta'uk. Judeu sira. Sei nune'e hela, Jesus mosu mai, hamriik iha sira leet, dehan, hakmatek hela ho imi. Dehan tiha nune'e, Jesus hatudu ba sira nia liman no sorin kanek. Haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus lia tun teni ba sira, hakmatek hela ho imi. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka imi bá. Ne'e hotu tiha, Jesus hu'u iis ba sira dehan, simu Espíritu Santu bá. Ba ida ne'ebé imi perdua nia sala, nia sei hetan perdua ba nia salan. Ba ida ne'ebé imi la perdua nia salan, nia sei la hetan perdua ba nia salan. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Kristu ami hahi'i ita. Maluk sira, ita selebra festa Espíritu Santu tun mai umanidade, tun mai mundu. Festa ida-ne'e ita selebra depois de 50 dias resurreisaun Kristu nian. Domingu kotuk ita selebra Na'i Jesus sa'e ba lalehan. Ita haksolok tebetebes tanba Espíritu Santu tun ba apóstolu sira, tun mai ita. Nia tun ba apóstolu sira, nia transforma apóstolu sira atu sai pessoas corajosas, atu sai testemunhas corajosos kona-ba eventu Jesus nian. Ita bele haree katak iha Evanjellu ohin ko'alia kona-ba sentimentu ta'uk, sentimentu dúvida. Sira blokeia sira-nia an, sira hata'uk sira-nia an hamutuk iha uma ida. Sira sente hanesan mós frustradu, tanba buat lubuk boot ida akontese iha sira-nia moris, depois Jesus mate tiha, Jesus sa'e ba lalehan, sira sente mesak. Mas buat ne'ebé mak akontese, Espíritu Santu tun, liu duni Jesus nia prezensa, dehan ba sira, hakmatek hela ho imi. Kbiit Espíritu Santu nian hela ho imi. Fó fali ba sira korajen, fó fali ba sira ksolok, fó fali ba sira esperansa, atu sai ema ne'ebé mak fó esperansa ou testemuñu hanesan ema ne'ebé mak nakonu esperansa, sai pessoa da esperança. Ita tinan ida-ne'e ita sei selebra hela nafatin ano jubileu da esperança. Entaun Espíritu Santu tun mai horik iha ita-nia moris, horik iha ita-nia fuan, atu fó nafatin forsa ida-ne'e mai ita. Forsa lalehan nian. Wainhira disípulu sira-ne'e simu tiha ona podér husi leten aas bá, husi lalehan rasik, sira sente katak sira iha liu liberdade atu book an, atu haklaken kona-ba Jesus nia reinu, atu haklaken kona-ba Aman nia domin, atu haklaken kona-ba Jesus ninia di'ak tomak be nia halo, atu haklaken kona-ba reinu lalehan nian iha mundu ida-ne'e. Ita mós bele haree katak São Pedro ho ninia espíritu iha nia ne'e halo nia sente liu forsa boot ida iha nia. Nia sente katak sente mais iha elokánsia ida iha nia, sente kbiit ne'e ukun nia. Nia fó testemuñu, fó hanoin ba ema hotu-hotu atu fila hikas fila fali ba dalan loos. Tuir dadus ne'ebé mak ita hatene katak 3000 pessoas sai kedas seguidór Kristu nian. Iha kedas mudansa. Ita agradese tanba iha loron ida hanesan ne'e duni mak ita rekoñese no ita selebra mós hanesan moris igreja nian. Igreja hahú moris ho vinda do Espírito Santo. Ita hahú moris, ita hahú simu Espíritu Santu ne'e. Ita keta haluha katak iha ita-nia moris hanesan ema katóliku, ita simu Espíritu Santu, sai Maromak oan loloos, liuhusi ita-nia batizmu, ne'ebé mak ita simu iha loron batizmu nian, Nune'e mós ita simu krizma, ita hetan konfirmasaun atu sai testemuña Kristu nian, atu la ta'uk hodi haklaken Jesus Kristu iha ita-nia moris tomak. Nah, haklaken Jesus Kristu iha ita-nia moris tomak katak buat importante ida be ita buka atu ko'alia hela de'it kona-ba reinu Kristu nian iha mundu ne'e, mak lia-loos é verdade. Ko'alia kona-ba justisa, atu ita la ta'uk. Nah, ohin loron, buka atu sai testemuña hanesan ne'e la fasil. Tanba ikus-ikus ne'e, ema iha tendénsia atu halakon buat ruma ne'ebé mak kona-ba istória rai Timor nian, kona-ba istória família nian, kona-ba istória instituisaun nian. Ita hanesan timoroan, selebra a vinda do Espírito Santo, selebra Pentekoste, ita husu atu Espíritu Santu ukun ita, atu la ta'uk ko'alia kona-ba verdadeira istória, istória verdadeira, ita-nia rai Timor nian, ita-nia igreja nian, ita-nia família nian, ita-nia instituisaun sira nian. Ema barak la hatene istória. Ema ne'ebé mak la hatene istória, katak lakohi atu rekoñese istória ne'e. Moe tanba istória ne'e lori buat trauma lubuk boot ida, lori buat kanek lubuk boot ida. Ita husu Espíritu Santu atu ita labele moe, atu ko'alia kona-ba verdade, justisa ne'ebé mak istória husik hela mai ita. Ema barak hakarak atu membelot istória ne'e. Tantu istória rai Timor nian, tantu istória igreja nian, tantu istória instituisaun nian, tantu istória vida relijioza nian iha Timor. Ita tenke husik Espíritu Santu ukun ita-nia fuan atu ko'alia loloos kona-ba istória Timor nian ne'e hanusá. Atu ko'alia loloos istória ita-nia rai Timor nian ne'e hanusá. Ekonomikamente, politikamente, relijiozamente, tenke ko'alia buat ne'ebé mak loos. Tanba buat ne'ebé mak loos, buat ne'ebé mak di'ak, mai husi Espíritu Santu be tun iha festa Pentekoste nian. Ema ne'ebé mak buka atu bosok istória, ema ne'ebé mak buka atu manipula istória, ema ne'e manipuladór, ema ne'e hipókrita. Buka atu reorienta ema ho buat ne'ebé mak falsa. Ita labele moris iha istória ne'ebé mak falsa. Ita tenke moris iha istória ne'ebé mak fó mai ita verdadeira faktu sira ne'ebé mak halo ita ema iha duni identidade, iha duni ita-nia relijiosidade, iha duni ita-nia dignidade, iha duni ita-nia an ida ne'ebé mak hanesan timoroan, ao mesmo tempo katóliku. Sein ita rekoñese, ita-nia rain Timor la'ós ita-nia relijiaun katólika, iha relijiaun sira seluk mós. Maibé Espíritu Santu horik iha ita atu sai pesoa verdadeira. Atu la ta'uk atu ko'alia kona-ba verdade verdadeira ne'e, ou verdadeira verdade ne'e. Atu nune'e duni, testemuña be ita ko'alia ba malu, hariku ita, halo ita sai pesoa integrada. Ema ne'ebé mak hatene istória, rekoñese katak Nai Maromak ida ne'ebé mak haruka Espíritu Santu mai ne'e, hamutuk ho ita iha ita-nia istória pasada, hamutuk ho ita iha ita-nia tempu prezente, hamutuk ho ita iha ita-nia moris futuru. Ema ne'ebé mak hatene istória, nia iha imajinasaun kona-ba nia identidade, kona-ba nia realidade, kona-ba nia fundu moris ninian. Ema ne'ebé mak hatene istória, lori nia atu konekta fila fali ho tempu prezente, atu konekta realidade ne'ebé mak nia moris daudaun ba. Ema ne'ebé mak hatene istória, nia iha buat ne'ebé mak profundu kona-ba nia identidade, nia orgullu ho nia identidade ne'e, nia bangga ho nia identidade ne'e, nia sai pesoa ida ne'ebé mak sempre move ba futuru, sempre ho esperansa. Espíritu orienta ita, Espíritu ilumina ita, Espíritu motiva ita, Espíritu transforma ita atu sai pessoas corajosas, atu sai testemunhas corajosas. Katak ita iha duni korajen atu ko'alia kona-ba buat ne'ebé mak di'ak, buat ne'ebé mak kmanek, ba moris ita-nian, ba bem komún ida. Espíritu ukun ita atu halo ita sente nakonu ho ksolok Evanjellu nian, ksolok Espíritu Santu nian, i la ta'uk mate. Tanba buat hotu-hotu iha mundu ne'e la'o liu de'it, Nai Maromak nia Espíritu permanese, Nai Maromak nia domin permanese, Nai Maromak nia ezisténsia permanese. Se ita-nia moris habelu'un an beibeik-beibeik no bá nafatin ho Espíritu Santu, saida tan mak ita ta'uk? Espíritu Santu, terceira pessoa da Santíssima Trindade. Nia pesoa ida ne'ebé mak komprende ita, ne'ebé mak sempre ilumina ita. Espíritu Santu fó mai ita abertura do pensamento, atu haree moris ne'e ho orizonte ne'ebé mak luan liután. Espíritu Santu fó mai ita fuan ne'ebé mak boot. Embora uluk ema dehan katak ita Timor ne'e ki'ikoan, maibé ita-nia líder balu dehan katak Timor bele ki'ik iha ninia tamañu, maibé Timor boot iha ninia espíritu. Ita agradese ba esperiénsia povu Timor nian, ne'ebé mak sempre moris iha Espíritu Santu nia kontrolu. Dezeja ba imi hotu uma boa celebração domingu Pentekoste nian. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.